Tasya. Temanku mana ya? Katanya ada yang mau datang. Oh, sepertinya itu. Silakan masuk. Halo, apa kabar? Kok ketawa? Orang ditanyain kok malah ketawa? Aku bingung jawabnya apa, aku lupa lagi. Oh, kamu dari mana? Aku soalnya habis mudik Waduh, mudik kemana ya? ke Lampung. Wah, naik kapal ya? Iya, Naik kapal apa? naik kapal sekutif. Wah, pasti itu perjalanannya cepat sekali ya. Kalau kapal yang sekutif, Iya. yuk cerita sambil duduk nih. Oh, boleh. Silakan duduk. Kenapa? Kalau kapal yang sekutif ada untuk khusus buat ibu hamil dan juga untuk ibu menyusui. Wah, bagus sekali. Berarti tempatnya enak ya. Ada tempat bermain juga. Apa aja itu? Tempat bermainnya ada banyak. Ada 1, 2. Oh, ada proset-prosetan gitu. Iya. Wah, besok nanti kalau aku mau naik kapal, pilih yang eksekutif aja ya. Kalau eksekutif di sebelah kiri. Apanya? Untuk masuk kapal yang eksekutif di sebelah kiri. Wah, sebelah kiri. Iya. Oke, jadi biar nggak salah jalur ya, kita lewatnya ya. Iya. Kalau mau, aku waktu mudik bawa 3 mobil loh, soalnya sama teman-teman atau keluarga. Wah, seneng dong rame-rame. Hihihi. Di Lampung aku bermain. Wah, Terus seru. aku main ke hotel, ke pantai. Awas jatuh, kamu duduknya yang benar. Iya. Acel, hati-hati. Lihat bajuku suka merosot nih. Iya, baju kamu kenapa gitu sih? Itu kan nggak sopan. Dan aku mau pulang. Besok pakai baju yang bagus ya. Ya. Dadah. Dadah. Pluk. Assalamualaikum. Salam.